Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dun sana ambo kasadonyo kembali lagi etek kadai di mungko dun sana kasadonyo. Sawah mati dalam biliak, langkitang diabui anak manci. Tampaklah ular tamakan linggi, disuruh bagal luang ndak namuah tagak lai. Basobok kita di dalam album Langkitang satu ko, ambo membawa personil ambo nan baru ko. Kini ko, ambo perkenalan tuak dun sana kasadonyo, ikonyo urang, kok ma ambui saluang adua lae ko inyo yo jo muncuang sajo. Iko inyo Ma Ipin. Suka Ma Ipin? Yes. Je kau terbikis dan hau free di bawah dibikis time. Tuhun tayusin waktu nen langkitang one. Langkitang one ba alo di Ma Ipin ko. Langkitang cie. Iyo itu nambe tamu kasuk, itu warna nambe tamu kasuk. Kini ko Ma Ipin cubalah etek kadai caliak lo ba apulo. Kalau biar Ma Ipin lo memainan saluang di muncuang Ma Ipin tu. Alimbe mati bakain kapan di bawah orang Kabatawi matinya bagai kone toko jolat yang kapak main. Pandai pula ambo mada itu Ma Ipin. Yo santiang Ma Ipin basa luang jo muncuang. Bapatah patiti anang kelamak diwae saja. Ikulah kelabian Ma Ipin ko. Dun sana kasadoe. Ado pulo ciek lai. Iku urangnya nan gadang, parwi gadang, sagalo gadang, mungku balakang gadang. Iko inyo Don Gebot. Don Gebot sekali. Tadi bekecian beta pandai peta tapetiti. Tu ba Ya dong lah kuah. Lah. Rambui berambui pacar tigo. Gajah begadang kabau mati dalam tanah. Kasiak mangku kebasan dua kambiang juga di belakang. Bunyikan diang. Kecik kucing. Cetu bana atau mangku karabah. Ma ayak jodon Gebot. Di situ tek kadai mangku keberang. Tuik bana nama nokok je ladiang dari. Oi. Baki cenjawi kabau ba alam mo tadi ko. Lelo Ipin. Saja le kurang. Indah itu kan kutu mati dalam tanah. Hiasan lidah saja. Aduh sana. Jadi dengan Ipin tu inyo sakit dalang. Iko mo sana Don Gebot. Suko main jo TV Maremon. Kini ambo balik ketika daily. Ambo sakit sana ya. Itu inyo Don Gebot nan tadi sagalo gadang, sagalo bungkak. Bongkak, tahu kan? Kini ada pulo cek lain pulo si gonyeknya. Ikonyo padusi tapi gaya kejantanan. Ingin tahu dun sana ikonyo si tuwi. Nak tuwi ada tuwi. Amo nama si tuwi. Iduang pesek, gigi tanggiang. Tapi lain kameknya, abagai orang saparo jantan, tapi dicalik pulo beko ya teh yo. Iya. Lain lo si gonyek istuwi ko. Kini ko ada surang lain pulo. Dikecam padu sindak. Kok rambi yo panjang. Kok babadak tak babana. Siai konyo caliak dulu. Oya. Mbak Ai tadi tu mengecek nama produksi ba tadi tu Iyo, badak moyak tu tak babana. Nah rambut panjang pulo lah samulo sama nak gadih empat. Mode tu. Jadilah. Kalau mode tu kecek tekadai biarlah ambo perkenalkan pula nama ambo. Perkenalkan di sana nama ambo Maoya nan suko makan dalam sama pakai Sarawak ba kuya. Itu sajalah teh ikan. Oke, terima kasih dun sana ambo kasadonyo. Untuk itu, marilah kita saksikan Langkitang satu untuk dun sana kasadonyo. Di zaman kini banyak yang cantik. Cobalah dun sana dengarkan lagu Emang Lagi Cantik. Cantik. Wah.